abangcwabi bakwaPhethani Funeral Solutions ngompondo zihlanjiwe ekuququzeleleni inkonzo zemingcwabo ngendlela enesidima nesithozela bafumaneka kwisitalato esikhulu saseMotherwell iNgonyama bajongene ngqo nerenke eyaziwayo yeteksi yaseCrossroad. Ufuna ukuququzelelwa inkonzo yakho yomngcwabo kanye yalowo umthandayo ngendlela enesidima nobuhandiba, chwechwela kwi-ofisi zabangcwabi bakwaPhethani Funeral Solutions. Umzimba bawulanda nakweyiphi ikona kweli loMzantsi Afrika. Banawo nomkhenkce abagcina kuwo ngangentsuku ezisixhenxe, bayababhalisa kanti nabangasekhoyo banebhokisi zikanokutsho, iminqamlezo kunye namatye, iintyatyambo, ukanti nee-programs ziyenziwa nganga-50 ubuncinane. Ukanti abangcwabi bakwaPhethani Funeral Solutions banabo nomahazula benqwelo ukuthwala umzimba nokuthwala usapho.